Ouais, mais vas-y, c'est pas grave, vas-y, on fait du sport après. Première leçon. Arrête mes œufs. J'en ai eu un. T'as rien vu? Prêt pour une séance de magie blanc ancestrale. Ouais, pourquoi pas? Y a pas de mal à se faire du bien. T'as mis ta bavette? Je suis paré. Sors de là! Ça m'amuse vraiment pas. T'as l'air stressé? T'as encore moins l'air content de me voir. Tu t'attendais à quoi? Lâche l'affaire. Quel culot. Mais t'as vraiment aucune estime de moi en fait. C'est ta faute si j'en suis arrivée là. Tu réponds plus? T'as encore décidé de m'ignorer, c'est ça? T'as rien fait pour me sauver. T'es seule maintenant. Et en plus, tu m'as condamnée à rester seule moi aussi. Je serai là toutes les nuits. C'est important que tu t'en souviennes.
Alors ta journée? T'as repensé à ce que je t'ai dit? Laisse-moi. Laisse-moi. Je sais ce que tu vas me dire, que je t'ai laissé tomber, etc. Et tu crois que je fais mal de te le rappeler? Mais non, mais je pense surtout qu'en fait, depuis le temps, j'ai bien compris. J'arrive toujours pas à comprendre comment t'as pu me laisser toute seule. Qui parle d'être délaissé? Je suis pas seul, moi, peut-être? On commence à toucher au problème. Il y aurait pas de problème si t'étais pas là. Je suis là parce que tu vas pas bien. Je vais pas bien parce que tu veux pas partir. On va avoir un problème alors. Ça fait un bout de temps qu'on a un problème. T'aurais peut-être dû en prendre 5. Pourquoi tu fais ça? Pourquoi tu t'acharnes comme ça? Tu sais pourquoi tu prends ces merdes au moins? Reviens. Arrête de jouer, ça m'amuse pas. C'est plus pareil sans toi. Je joue pas. Mais arrête de me mentir, t'es pas morte, c'est pas possible. Reviens, s'il te plaît. Je supporterai pas de vivre sans toi. Je peux pas. Je te promets, si j'avais pu agir différemment, je l'aurais fait. Je savais pas que t'allais si mal, je savais pas. Sinon, j'aurais agi différemment. Je t'aurais aidé, je t'en aurais empêché, j'aurais été là pour toi. Je me sens si coupable. T'as pas aidé, je suis terrifié. Parce que t'as peur de moi? Non, j'ai pas peur de toi. Je suis terrifié à l'idée d'être seul. Je suis tout seul, je sais bien que j'ai pas été là au bon moment, mais j'ai rien pu faire pour toi. Sincèrement, je suis désolé. T'as pas idée d'à quel point je m'en veux. C'est trop tard pour ça. Tu réponds plus au téléphone? Pas ce soir, s'il te plaît. Tu veux que j'arrête? Tu me demandes d'arrêter? Et moi, quand je t'appelais à l'aide, t'étais où? Arrête d'avoir l'air torturé, tu joues mal le regret.
T'as peut-être l'impression que le monde tourne autour de toi, mais regarde-moi! Et regarde où je suis! Mais qu'est-ce que j'aurais pu y faire? Tu me parlais pas de tout ça. Comment tu veux que je te sauve d'un mal dont je connais même pas l'existence? Et toi qui me parles d'amour constamment. Quand t'aimes une personne, t'es pas censé prêter attention à elle. Tu crois vraiment que c'est facile d'être présent pour quelqu'un de complètement fermé? Mais c'était pas à moi de m'ouvrir à toi. Mais tu t'arrêteras jamais? J'ai peut-être pas su être là, mais c'est toi qui m'as abandonné, oublie pas ça. C'est toi et toi seul qui es responsable de ta propre mort. Tu m'as laissé dans le même état que toi quand tu m'as quitté. Tu m'abandonnes et c'est moi qui dois payer les pots cassés. En plus de me sentir comme une merde parce que t'as décidé que c'était de ma faute. T'es morte de désespoir. Pas de haine, je te rappelle. Depuis que tu m'as quitté, je suis comme complètement vide. J'ai perdu mon seul et unique amour. T'étais l'équilibre de ma vie. Et apprendre que tu t'es effondré en un claquement de doigts, ça m'a tué moi aussi. C'est comme si j'étais une assiette en équilibre sur un cure-dent. Moi je t'en veux parce que t'as pas pensé aux répercussions. J'ai perdu celle qui me donnait le sourire et une raison de me lever chaque matin. Je suis épuisé tout le temps, toutes les heures, chaque minute, chaque seconde. Dès que je sors, je te vois. Je te vois à tous les coins de rue. Et quand je te vois pas, je m'attends à ce que tu me sautes dessus à tout moment. J'attends que ça. Te prendre une dernière fois dans mes bras, te dire que ça va aller, qu'on va s'en sortir ensemble comme on a toujours fait, mais tu m'en as pas laissé l'occasion. J'arrive plus à parler à qui que ce soit, j'ignore ce qu'on me dit, je fuis les gens. Je suis plus seul que jamais et c'est ta faute, pas la mienne. Tu savais pertinemment que c'était inconcevable pour moi de vivre sans toi. Tu pouvais même pas être sûr que je m'en relèverais. Bien joué. Je suis même pas sûr moi-même encore aujourd'hui de pouvoir me sortir du désespoir dans lequel tu m'as plongé. Tout est mort. T'as emporté avec toi tout ce qui faisait de moi quelqu'un de vivant. Non mais attends. Laisse-moi finir. Tu dis que je suis responsable de tout ça, mais tu m'as tué moi aussi. Je sais même plus ce qui me retient ici, j'ai plus ma famille, mes parents ne me parlent plus. J'ai confiance en personne. J'avais confiance en personne d'autre que toi. J'arrête pas de réfléchir à comment en finir, comment te rejoindre, comment plus sentir mon cœur se déchirer à chaque instant. Et... de toute manière, ça changerait rien. Alors juste arrête. Arrête de m'accabler de tes propres démons parce qu'aujourd'hui, la mérante, c'est moi. C'est pas toi. Tu devrais te reposer. Bien sûr. De toute manière, il n'y a que quand je dors que je suis tranquille maintenant. Pardon. Bonne nuit. This is wrong. This is wrong. This is from Matilda. Just like Johnny Lynn said, the breath I've taken and the one I must to go on. But you can ain't been in your hands, so you understand who's boss. My defeat sleeps top to toe with her success. Oh, this is from Matilda. Tu te couches toujours aussi tard. J'étais toujours la première à aller me coucher. T'aimais bien être tranquille. Tu joues à quoi là? Tu sais, je dormais jamais vraiment jusqu'à ce que tu viennes te coucher.
Je voulais m'assurer que tu dormes avec moi et pas dans le canapé. Arrête. Et quand t'arrivais, je faisais semblant de dormir, histoire que tu me prennes pas pour une cinglée. Je voulais pas que tu dormes loin de moi. J'avais trop peur d'être seule. C'est marrant que tu comprennes pas que je me sente seul. C'est différent. Moi j'avais peur de fantômes. T'as pas peur de moi, toi? C'est dire que j'y croyais pas. T'as toujours eu un coup d'avance en fait. J'aimais bien les mystères de l'esprit. T'as toujours été quelqu'un de spécial. Hein. Tu comprenais pas tout ça, toi. Tu riais quand je t'en parlais. Oui, c'est vrai. Mais je pouvais pas t'en vouloir. Hein. T'étais si douce quand tu parlais de tout ça. Ça me fait plaisir de savoir que tu m'écoutais, en fait. T'étais passionné, on pouvait que t'écouter. Mais t'étais vraiment passionné de tout, c'est dingue. Je suis sûr que t'étais hyperactive. Je sais pas. J'y ai jamais vraiment réfléchi. Je t'aimais tellement. Je t'aime toujours autant en fait. T'étais une vraie pile électrique. Quand je me sentais mal, il suffisait vraiment que tu rentres dans la pièce avec ta bonne humeur et puis... tout me paraissait d'un coup beaucoup plus beau. C'était qu'une façade. Sans blague. Mais qu'est-ce qui s'est passé? T'étais vraiment la personne la plus douce, la plus gentille que j'ai pu connaître et... La mort est si cruelle. J'en sais rien. Je sais pas, je peux pas te répondre. Je sais pas si la mort est cruelle. Ce que je sais, c'est qu'elle rend pas omniscient. Et tu vas devoir trouver les réponses tout seul. Tu vois, ce genre de silence avant, ça n'existait pas. Passer notre temps à parler. J'aurais peut-être pas ma réponse, mais... je sais que la mort, ça t'a fait taire. C'est pas un mystère. En général, quand t'es mort, tu dis plus rien. Tu sais, parfois, je me demande vraiment si tu réfléchis avant de parler. Tu sais, j'ai lu ton journal. Ça fait 2 mois que je lis en boucle, en fait, pour tout te dire. Comment ça, tu lis mon journal? Je te signale que c'est privé. T'écriras plus dedans de toute manière. Tu m'aimais sincèrement. Autant que moi. Oui. Alors pourquoi? Et parce que je t'en ai voulu. Et tu m'en veux toujours. Non. T'es pas quelqu'un de mauvais, t'es juste un grand gamin et... T'étais trop jeune pour t'occuper vraiment d'une relation. Tu te sentais jamais bien. Ça voulait pas dire que je tenais pas à toi. Ça crevait les yeux qu'on était fait pour être ensemble, bien sûr, mais c'était compliqué. T'étais pas prêt à vivre avec quelqu'un. Je suis pas prêt à vivre seul. Il va bien falloir pourtant. J'ai peur. Je sais. C'est pour ça qu'il faut que t'en parles. Non, je sais pas compris. Je voulais dire au-delà de ça. Ouais, t'as raison, tu m'as perdu là. C'est clair, en ce moment, je douille à mort et... Je sais que je suis en partie responsable de tout ça, mais... Quand j'aurai appris à vivre sans toi, il se passera quoi? Alors, non, parce qu'on peut très bien imaginer que je m'en remettrai jamais, ce qui est possible, mais imaginons que ce soit pas le cas. Même pire, que je retombe amoureux. Ça me donne envie de vomir rien que d'y penser. T'as dit quelque chose? Mais si tu retombes amoureux, ça veut dire que tu vas mieux. Et pourquoi ça te fait si peur d'aller mieux? Je sais pas. De la culpabilité, sans doute. J'ai pas vraiment envie de te laisser tomber dans l'oubli. Mais tu m'oublieras pas, toi. Tu l'as dit toi-même. T'auras juste appris à vivre sans moi. Non, c'est clair, je t'oublierai pas. T'es une vraie éponge, toi, hein. Comment ça?
C'était mon truc, ça, les Mikado écrasés. C'est trop bon. On était bien tous les deux, hein. Oui, et je suis pas sûre qu'on devrait parler de ça. Mais attends, je veux dire, j'avais jamais vu deux personnes que tout rassemblait comme ça. Oui, on avait plein de points communs, c'est sûr, mais il y avait quand même plein de choses qui n'allaient pas. Non mais, rien que le cinéma, je sais pas, on allait au cinéma 4 fois par semaine, c'était... Oui, on pouvait parler longtemps, c'est sûr, mais en fait, la plupart du temps, c'était pour se battre parce qu'on n'avait pas les mêmes goûts. Ouais. Je sais pas, alors... Nos amis, quand on était tous ensemble, c'était... Attends, donc là, on va vraiment faire un listing, c'est ça? Mais tu te rends compte à quel point c'est ridicule? Parce que, allons-y, parlons de tes parents. Taquinais. Bah la musique. Tes goûts en musique. T'as jamais fait d'effort en fait. Je faisais semblant d'aimer. T'as toujours été naïf. Ça, c'était mignon. Non, c'est pas cool. On s'aimait. C'est le principal, je pense. T'es vraiment parti. Pour toujours. T'as pas 5 ans. En général, quand on meurt, on revient pas. C'est pas la saga Romero ici, c'est la vraie vie. Alors quoi? Je te reverrai jamais. Si, Ici? à toi de voir. Comment ça? Si tu veux me laisser partir, alors je partirai. Mais moi j'ai jamais voulu que tu me quittes. Je sais. Je me sens si seul. Mais tu te sens seule parce que tu restes seule. Je suis pas prêt à en parler. Mais on a fait que ça, en parler. Dis-leur. Dis-leur que t'y arrives pas, que tu te sens seule. Dis-leur que je te manque et que tu te sens coupable. Chérie, dis-leur que tu vas mal. Et je te laisserai en paix. Tout ira mieux, je te le promets. Bon mec, écoute, tout le monde voit que tu vas pas bien. Ça va faire 2 semaines que t'as pas craché un mot. Rien, faut juste que ça cicatrise. Mais non, tu vas pas bien. On sait que tu vas pas bien et c'est normal, mais faut que t'arrêtes de te renfermer sur toi maintenant. Et je te demande pas de parler à tout le monde, mais au moins à une personne, quoi. Et tu sais quoi? Je suis là. Non mais je t'assure que tout va bien. Tu vas pas me parler en fait. Bah, c'est quoi, tu vas m'écouter alors? On sait ce que tu vis, ok? Je dirais pas qu'on comprend, mais on est triste quand même. Et pas que pour elle, pour toi aussi. Tu sais, je pense qu'on a tous peur de la mort, hein. Que ce soit toi, moi, Tom, Nathan, ce qu'on débute de Romain là. Que quelqu'un vienne me dire le contraire, j'irai buter quelqu'un de sa famille et on verra s'il pleure pas ensuite. Rien de moi. Mon père, ça va faire 5 ans qu'on a appris qu'il était très malade. Il bouffe des dizaines de médocs tous les jours, il a super mal partout. Moi j'ai juste peur d'une seule chose, c'est qu'il disparaisse du jour au lendemain en fait. Ma sœur c'est la seule personne de ma famille qui a à peu près mon âge, à qui je parle.
Et c'est une grosse fumeuse, tu vois. Bah, quand je la vois le matin cracher ses poumons, j'ai juste envie qu'elle touche plus à une seule putain de clope de toute sa vie. En ce moment même, un de mes meilleurs potes fait une dépression. Et je suis sincèrement terrifié à l'idée qu'il fasse une connerie. Je sais pas. Je crois qu'avoir peur de la mort, c'est avoir peur de l'inconnu. On appréhende la fin de ce qui nous dépasse déjà. En fait, c'est ça. Perdre quelqu'un, c'est voir qu'on n'a pas peur pour rien. Alors, peut-être qu'on comprendra jamais ce que tu vis, mais on peut comprendre pourquoi t'as si mal. Alors viens avoir peur avec nous, mec. Tu peux pas sauver quelqu'un de ce qu'il attend déjà. Et quelqu'un qui est plus là peut pas te consoler, alors que nous, on peut essayer de t'aider à aller ne serait-ce qu'un peu mieux. Puis merde, mec, putain, t'es notre pote, on t'aime, quoi. On va pas te laisser comme ça. Alors ouais, je pense que tu te sens mal, peut-être que tu te sens vide, peut-être que tu te sens dévasté, mais te sens pas seul. On est là, je suis là. Dis-moi. C'est trop dur.